Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Имҩаԥысит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алықьса Двинянини реиԥылара. Уаҟа ирылацәажәеит Аԥсны инхо Урыстәылатәи Афедерациа атәылауаа рмазаратә зинқәа рыхьчаразы акомиссиа аилатәараҿы изхәаԥшраны иҟоу азҵаарақәа. Акомиссиа аус ауеижьҭеи 2010 шықәса инадракны иахәаԥшхьеит 369 рзаҳал. Урҭ рахьтә 66-ҩык рарзаҳалқәа аӡбарҭатә усбарҭақәа рахь ишьҭны аӡбамҭақәа рыдыркылеит. Иара убас 34-ҩык нхарҭа ҭыԥла еиқәдыршәеит. Аиԥылараҿы ишазгәаҭаз ала, 44 рзаҳал ишьаҭаркым ҳәа иазхаҵоуп. Изхәаԥштәу азҵаарақәа рыбжьара иҟоуп аҭаацәарақәа рҿы ицәырҵуа аҳәоу еиқәымшәарақәагьы. Убри анаҩс, арзаҳалқәа алазҵаз рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп милаҭла иақырҭуа ауааԥсырагьы. Урҭ аибашьра ашьҭахь Аԥснынтәи иқәҵны ицеит, иахьа ихҵәацәоуп ҳәа рхы рыԥхьаӡоит. Иазгәаҭан иара убасгьы ишаарԥшу 1992–1993 шықәсқәа рзтәи Аԥсны Жәлар Ржьынжьтәылатә еибашьраан аԥсуа ҳәынҭқарра иаҿагыланы иеибашьуаз ауааԥсырагьы арзаҳалқәа алаҵаны ишрымаз. Урҭ рызҵаара далацәажәо Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба иазгәеиҭеит аибашьра иалахәыз ақырҭуа тәылауаа рарзаҳалқәа акомиссиаҿы ишамыхәаԥшуа. Бадра Гәынба дшақәшаҳаҭмыз иҳәеит иара убасгьы Аԥсны инхо аурысқәа рмазаратә зинқәа реилагара афактқәа рацәоуп ҳәа Урыстәылатәи амассатә информациа ахархәагақәа ирыладырҵәо ажәабжьқәа. Бадра Гәынба иажәақәа рыла, анхарҭатә зҵаарақәа рҿы ицәырҵуа ауадаҩрақәа аетникатә ҟазшьа рымаӡам. Убри аҟнытә амассатә информациа ахархәагақәа иҭрыжьуа ателехәаԥшратә дырраҭарақәа аиаша иацәыхароуп. Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәаҩ Алықьса Двинянин Аԥсны анапхгара иҭабуп ҳәа риҳәеит акомиссиа аусура иахьалагаз азы. Агәрагьы диргеит уи аусура аҽалархәра ишазыхиоу. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Ахада иусбарҭа амассатә информациа ахархәагақәа аус рыцуразы аусбарҭа. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 356-ҩык. Урҭ рахьтә 76-ҩык акоронавирус инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 118-ҩык, 25-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аоперативтә штаб ҳауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба дырҭааит Аҟәатәи аклиникатәи аинфекциатә хәышәтәырҭақәа. Аклиникатә хәышәтәырҭаҿы акоронавирус зыхьуа ахьрыдыркыло аҟәша аремонт хдыркәшеит. Аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы дазҿлымҳан ачымазцәа рхыԥхьаӡара анеиҳаха аамҭазы иҟарҵарц ирылшо. Аполитикатә партиа «Аиҭаира» ахантәаҩы Леонид Лакербаиа ажәалагала ҟаиҵеит еицырдыруа ауаажәларратәи аполитикатә усзуҩ, аҵарауаҩ, Кавказ ажәларқәа рконфедерациа апрезидент, Аԥсны афырхаҵа Муса Шанибов Нальчик ибаҟа ақәыргыларазы ажәлар рымчала аԥара еизгазарц. Жәаҳәарада, иааидкыланы аусурақәа ирықәхарџьхо 610 000 мааҭ аԥара ахахьы иагар алшоит аҳәынҭқарра. Аха Леонид Лакербаиа игәаанагарала, ихадоу ажәлар рҟынтәи аԥара аизгара иаанаго иааԥсаразы иҭабуп ҳәа аҳәароуп. Абас еиԥш азгәаҭоуп апартиа «Аиҭаира» ахантәаҩы иҟаиҵо ааԥхьараҿы. Ҭагалан аҵыхәтәантәи амза аарыхра аингалара иасакьа ҳәамҭоуп. Анхамҩадуқәа реиԥш анхацәагьы раарыхра аҳәаа иахыргароуп рааԥсара рԥыларазы. Абри аус аҿы ицәырҵуа азҵаарақәа маҷӡам. Анхамҩа знапы алаку ауааԥсыра зыргәамҵуа азҵаатәқәа рзы аиҳабыра рахь идҵаалоит. Иара убас ҳредакциахьгьы иааиуеит анхацәа зыргәамҵуа азҵаатәқәа рзы ашәҟәқәа рыман. Абарҭ азҵаарақәа рыӡбара иазкын Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа Ԥсоутәи агәаҭарҭа ҭыԥ иаҭаара. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Ҭагалан Ԥсоутәи агәаҭарҭа аушьҭырҭа ҭыԥ аҟны рхыԥхьаӡара иацлоит ацитрусқәеи егьырҭ ашәырхқәеи, аҳәынҭқарратә ҳәаа иахызго автомашьынақәеи ауааԥсыреи. Убри азоуп атәыла анапхгара Аԥсны аганахьала аҽаҩра аиагаразы ишәатәу ахәԥса акыр изеиҵартәыз. Асезон иалагаанӡа адҵа ҳаиҭахьан аҳәынҭқар аиҳабы, ԥсыхәа ахьынӡамоу абри мандариноума, феихоума, расоума ииазго, проблема маҷны ахә иахыршәаауа ахьынӡа, ԥсыхәа ахьынӡамоу аҳәынҭқар иатәу адуаҳа акгьы, нас, проблема ҟамло убас иахыгара азыҳәан ҭагылазаашьа. Убри инақәыршәаны, нас, аԥыза-министр имҩаԥигеит аизара, убри ишаҳбо ала иаанкылоуп, иара аҳәынҭқар иахәҭоу, нас, мааҭк аума, ҩ-мааҭк роума, иахьынӡахәҭоу, ҳазалхратәоума, карантин атәоума, егьырҭ астандарт, нас, рынаплакқәа узқәоу убарҭ ртәоума, зегьы абри инаҩсан уаҳа бзык ҟамларц азыҳәан ишьақәгылаз абри аԥҟара ҳааин ҳауп. Урыстәылатәи, Евразиатәи, СНГ атәылақәа ирыбжьарҵаз аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны ҳазалхра аус аганахьала аԥҟарақәа, аԥсахрақәа рылагалоуп. Арҭ аԥҟарақәа ирықәныҟәалароуп ҳтәыла ауааԥсырагьы. Уажәы аӡәы 25 кьыла ацитрус шәырқәа аҳәаа иахигар илшоит аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә ҳәаатә карантинтә хылаԥшра аинспекциа аҟнытә адекларациа имазар. Иара азы аҳазалхратә ахәԥса ишәаӡом Аԥснытәи Урыстәылатәи аҳазалхыҩцәа рҟны, аха иахьазы автомашьына маҷқәа рыла 200-300 кьыла ашәырқәа Урыстәылаҟа иаҳгоит ҳәа Ԥсоу аӡиас ацҳа иқәсуаз зегьы рышьҭахьҟа идыргьежьуеит аҳазалхразы аԥҟара инақәыршәаны. Уи акыр иаргәамҵуеит ашәыр зҭиуа. Ахҩацәа хәыҷык ацхыраара рҭахуп. Уажәазыҳәан дара абарҭ ишырҳәаз ала иҟаҵалатәуп уажәазыҳәан. Сара хәыҷык абри аԥхьаҟагьы, проблемоуп иаҳа 40 кьыла агараха. Абри мызкы аԥхьаҟагьы ианын иара, нас, интернет аҿы ианын, что хәыҷык иӷәӷәахоит аус аиагара аҟны ҳәа. Ус егьыҟалоуп, ус егьыҟоуп иара ус. Иара аҳәаақәа зегьы раҟны дара Урыстәыла аҩныҵҟала идырӷәӷәеит, аха ара иаҳҵои, нас, ус ишыҟоу иҟоуп, нас, аҳәынҭқаргьы ҳтәы иҟоу ихар, дара роуп аусқәа реизара шаиуа, дара ирҳәо ишыҟоу ауп, нас, иаҳҵо, иҳалшо, ишәылшо, иҳалшо ҳәа зегьы, дара азакон аҟны иманшәалахар, иманшәаланы ҳаурышьҭуеит, дара, нас, уи аԥхьаҟагьы ирҩхьан, что хәыҷык иӷәӷәахоит аус ҳәа. Ограничениеқәа ҟалоит ҳәа, ус егьыҟоуп. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иҳәеит атәыла анапхгареи аиҳабыреи ишырдыруа иҟоу ауадаҩрақәа, аха уажәазы ишьақәырӷәӷәо Урыстәылатәи аҳазалхратә ԥҟарақәа ирықәныҟәалатәуп. Апроблема хәыҷқәак цәырҵит Урыстәыла иҟаз аԥсахрақәа инақәыршәан. Уа ҳара 50 кьыла амандарина, ума, даҽа хкума, ауаҩы агара азин имазар акәымшәаӡакәа, уаҵәҟьа 25 кьыла ҳәа иҟарҵеит. Ара, нас, 50 аӡәы изыҳәан иақәҵан ҩыџьа цозар, 100 кьылак ақәҵан иргоит, нас, аурысцәа дара наплакқәа рахь идыргьежьуеит. Макьана азыҳәан абыржәы убарҭ рыԥҟарақәа ҳарыцныҟәароуп, избанзар урҭгьы изаҟарҵо аԥҟара еилаганы акәӡам, урҭгьы џьара мзызк аҟазар акәхап, амашьына дуқәа иргоит, егьырҭ амашьына хәыҷқәа ртәы ицо, маҷк апроблема ауп. Абраҟа иҳәатәуп ашәыр аиагаразы аиқәышаҳаҭра шрыбжьоу азы ашәҟәы змоу аҳазалхратә ахәԥса шәаны ииаигарц шилшо, аха уи аҩыза ашәҟәқәа рымам хыԥхьаӡара маҷла ашәыр зҭиуа. 15-20 тонна зку автомашьынақәа Аԥснытәи аҳазалхырҭа ҭыԥ аҟны ашәҟәқәа зегьы еиқәыршәаны аҳәаа иахысыр, аурыс ҳазалхыҩцәа иоурыжьуеит. Аха убри аан иҳәатәуп ҩба-хԥа автомашьына рахьтә акы иақәу аидара ақәхны амандарина ахаҭабзиара зеиԥшроу шгәарҭо Урыстәылатәи аҳазалхыҩцәа. Абригь ашәыр аҳәаа иахызго рџьабаа акыр иацнаҵоит. Ашәыр Урыстәылаҟа изго рус армариаразы Аҟәа атаксопарк аҩныҵҟа иаадыртит даҽа ҳазалхырҭатә ҭыԥ. Арҭ еиқәдыршәоит қьаадла аидара зго, нас еидыркылоит партиак амашьынақәа анаҟалак, нас абра икапан, тикетк аҭан, ишахәҭоу иҟаҵаны, аҳәаахь ицоит, убрахь армариа азыҳәан. Иахьазы Ԥсоутәи аҳазалхырҭа ҭыԥ аҟны аҭагылазаашьа ԥсахрада иҟоуп, аха даҽа 10-15 мш рышьҭахь ацитруси егьырҭ ашәырқәеи рҭагалара анхдыркәшо, автомашьынақәеи ауааԥсыреи рхыԥхьаӡара акыр иацлоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамзазы аҳазалхратә еилакы иаланагалаз ахашәала иартәеит 179 500 000 мааҭ. Иара убри алагьы иарбаз аплан нагӡан 99 процент рыла. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура Аԥсны Пресс. Ҵыԥхтәи ашықәс иаҽҳарԥшуазар, ари 18 200 000 мааҭ рыла еиҳауп. Аҟәа ақалақьтә усбарҭа ахәаԥшразы иаиуит ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны мҩаԥасатәи адиректор хада Борис Ачба иганахьала ихацырку ашьауӷатә ус. Иара гәҩарас дрымоуп мыцҳәарыла атәым мала ахатәтәразы. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәа ақалақьтә усбарҭа асаит. Борис Ачба аҩныҟатәи аҭакра иқәҵоуп. Ишьауӷатә ус атәыла ашәарҭадаратә маҵзура аусҭҵааратә ҟәшахьы иахәаԥшхьеит. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо ацхыраара инақәыршәаны 20 мшы инарзынаԥшуеит Гәдоуҭа араион Аацы ақыҭан мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа мҩаԥысуеижьҭеи акаҭран ақәҵаразы. 7 километрак иҟоу амҩа аҟаҵара иазоужьуп 33 миллион мааҭ рҿынӡа. Аусурақәа рцашьа, насгьы урҭ анхыркәшахо еилыркаауан араион аҿы аус зуа ҳкорреспондентцәа. Аԥҵарамза аашҭагылоугьы иҟоу амш бзиақәа рхы иархәаны Гәдоуҭатәи амҩаргыларатә комбинат аусзуҩцәа аусура ду мҩаԥыргоит Аацы иалсуа амҩа иахьатәи аамҭа иақәшәо иҟаларц азы. Убри азы ахархәара зуп атехника ҷыда маҷымкәа. Аиашаз, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ари амҩа аҭагылазаашьа даара иҽеимызт. Ҭыԥқәак рҟны иҟаз ажрақәа ирыхҟьаны амашьынақәа риасра даара иуадаҩын. Ҳара абраҟа ҳзықәшәаз ақыҭауаа ражәақәа рыла, Абра инхо рзы ари ҳамҭа духоит. Иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аацы ақыҭан аусқәа маҷымкәа ишымҩаԥго ауааԥсыра ӡылеи фымца лашаралеи реиқәыршәара азы. Уи ауаҩы агәыӷра инаҭоит аҿар ақыҭаҿ раанхара алнаршап ҳәа. Убри иақәгәыӷуеит ацәгьеи абзиеи рхаан 80 шықәса ирҭысхьоу абри ақыҭаҿ инхо абыргцәагьы. Даара иҭабуп абри шәааҳахәаԥшны, ҳамҩақәа сыҽшеимгәаҭаны, ибзианы, ииашаны иҟазҵаз сшәыкәыхшеит, сшәыззатәуп, аиҳабыра шәоума, аиҵбыра шәоума, аус зуа, алапатка зку роума, зегьы, шәызегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит саашәыхәаԥшит. Аӡәы ҳзырӡомызт абри амҩа абри иҟарҵаз. Аӡәы ҳзырӡомызт. Убас аҟны амҩа бааԥсын. Шәааиуазымкәаны бӷаҵәҟьа иқәырԥшит. Уигьы даарагьы ҳаишьареи ҳаилоу ҳаҟаӡамызт. Ҳҳәынҭқаррагьы лыхәаԥшын, ҳаргьы ҳрыцҳаршьан, илалаган. Амҩагьы ҳзаҟарҵеит, алашарагьы ҳзаҟарҵеит. Зегь аҟны иаҭахыз иаҳзаҟарҵеит. Сара убас исҳәоит, аиҳабыра, аиҵбыра, анцәа иныҳәа амама. Ауаҩԥсы аҟны дуааӡар, духьчар, хәыҷындак игәгьы шьҭыҵуан, иусгьы ҟаиҵон, инхамҩаҿы даԥсахуан. Абри ихы ҟарҵаз сеиҭоуп ҳәа ирасҳәоит. Аусурақәа цоижьҭеи амҩаҟаҵаҩцәа дрывагылоуп Аацы ақыҭа хада Игор Малиа. Ҳаиҿцәажәара аан иара иазгәеиҭеит амҩа ахаҭабзиара ҳаракыла ишыҟарҵо. Аусурақәа ралагара зыбзоуроу рџьабаагьы азгәеиҭеит. Ари апроблема ҳамижьҭеи акыр ҵуан, иахьа абри акаҭран ықәырҭәаны ихаарҵаз, иамбацызт акаҭран. Ус, ахаҳә ақәԥсаны иҟан, даара аҟәаԥ-аҿаԥран, амашьынақәа змоу рмашьынақәа ԥхасҭахон, ара ахәыҷқәа аазго автобус есымчыбжьа иԥхасҭахон, убас амҩа ҿаасҭан. Ашьҭахь, 2018 шықәса рзы, ҳаиҳабыра аинвестпрограмма рҿы ҳҭарыҩит. Иахьа, нас, ҳқыҭаҿы арҭ ара сеиҳабацәа ирҳәеит, аӡы умазар, амҩа умазар, аӡгьы ҳамоуп, иҟаӡам гәараҭак аӡы ҳамҳартә. Аӡы ҳалашарақәагьы абыржәы амҩа ихаҳҵаз аҩада, иҳараку ацәаҳәақәа ҳамоуп, нас иҿыҵоу ацәаҳәа ссақәа, уигьы нас уамак агым, уигьы ҟарҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳара ҳзыҿцәажәаз амҩаҟаҵара иаҿу рнапхгаҩы Баҭал Аргәын иажәақәа рыла, аусурақәа хыркәшахоит мышқәак ирылагӡаны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба дырҭааит Аҟәатәи аклиникатәи аинфекциатә хәышәтәырҭақәа. Аклиникатә хәышәтәырҭаҿы акоронавирус зыхьуа ахьрыдыркыло аҟәша аремонт хдыркәшеит. Аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы дазҿлымҳан ачымазцәа рхыԥхьаӡара анеиҳаха аамҭазы иҟарҵарц ирылшо. Ақалақь ахада Беслан Ешба аԥхьа днеит Аҟәатәи аклиникатә хәышәтәырҭахь. Ахәышәтәырҭа аиҳабы иҭабуп ҳәа реиҳәеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны ас еиԥш аремонт ахьыҟарҵаз. Виачеслав Абыхәба иажәақәа рыла, дара ироуит ачымазцәа обсервациа иахьахрыжьуа аҭыԥ, уи абзоураны егьырҭ ачымазцәеи аперсонали дареи еиқәымшәо иҟалоит. Иара иазгәеиҭеит, ахәышәтәырҭахь идҵаало рхыԥхьаӡара иаҳа ишмаҷу, ауаа ишеилыркаауа иҟоу аҭагылазаашьа. Ақалақь ахада иҳәеит, иахьаҭаху амебель ҿыц аахәара иазхәыцырц, иаанхаз аусурақәа иаарласны ихдыркәшарц. Беслан Ешба дазҿлымҳан аелектрикатә цәаҳәақәа рҭагылазаашьа, иреиҳәеит адәахьгьы урҭ ацәаҳәақәа рыԥсахырц. Аремонт иаҿу Аҟәа аргылара аиҳабы Асҭамыр Ԥипиа иҳәеит, хәымш рыҩныҵҟа иаанхаз аусурақәа ишрылго. Беслан Ешба ахәышәтәырҭа аперсонал иреиҳәеит рхы рыхьчаларц, иҟоу аамҭазы дара ишрықәгәыӷуа. Ваше здоровье для нас очень важно. Спасибо вам большое. Ҭабуп. Ақалақь ахада днеины игәеиҭеит ахәышәтәырҭа адкыларҭа аҭагылазаашьагьы. Аҳақьым хада иеиҳәеит араҟа аремонт аҟаҵара иалагар аамҭала адкыларҭа аиагара ахьрылшо атәы дазхәыцырц. Анаҩс Беслан Ешба днеит аинфекциатә хәышәтәырҭахь, араҟа дазҵаауан русушьа шеиқәыршәу, ирҭаху атәы. Иҳәеит алабораториа ахьыҟоу аҳауа лазга-ҩазго рзықәдыргыларц. Ҭамара Ҳаџьиоглы алабораториаҿы аус луеит, араҟа ашьа аҭыԥан иргоит ҩыџьа, агәаранқәа ыҟаӡам. Даҽа ҩыџьа Аҟәа, Аҟәа араион ирылсуеит, ачымазцәа ршьа ргоит. Иазгәарҭоит аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ичмазаҩ иаҳа ишмаҷхаз. Аҟәатәи ақалақь араион зегьы ҳахысуеит, аврачцәа иаҳзаарышьҭуа азаиавкақәа рыла, ачымазцәа рыҩны ҳцаны ашьа ҳгоит. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы имаҷхеит, уи цәгьала ҳгәы иахәоит, избанзар, ҿыц ичмазаҩу маҷуп уажәы иаҳа. Аԥхьа иаҳгозар 80, 70, 70 ачымазцәа рҿы ашьа, уажәы 30, 36. Иаҳгогьы уи аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи, нас, ашьагара иҟаҳҵоуп. Аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Гәыниа ақалақь ахада даннеи аамҭазы ачымазцәа гәеиҭон, уахьынтәи данааишәыз зегьы ҷыдоу арастворала идрыцқьеит, нас ауп егьирахь даннеиуа. Асҭамыр Гәыниа иҳәеит 25-ҩык шышьҭоу, хәҩык ылырҩаауеит, хҩык рҭагылазаашьа бааԥсуп, уи азоуп сзынхаз, иҳәеит. Ақалақь ахада дазҵаауан ахәшәқәа ртәы. Асҭамыр Гәыниа иҳәеит, аковид ахәшәтәразы ирҭаху зегь шрымоу, егьырҭ ачымазара змоурсгьы ирҭаху рырҭоит. Араҟа ишьҭоуп аинфаркти аинсульти рышьҭахь аковид зыхьыз, иҳәеит ианаҭаххо арахь ишааиуа егьырҭ ахәшәтәырҭақәа рҟынтәи аҳақьымцәагьы. Ахәшәтәырҭаҿы ирҭахуп ареаниматологцәа, иҳәеит Уфантәи ареаниматологцәа иаҭаххозар ҳаауеит ҳәа шиарҳәаз. Ақалақь ахада днеины ибеит аҩбатәи аихагыла, иаҭаххозар араҟагьы ачымазцәа рыдкылара иалагарц азы. Асҭамыр Гәыниа иҳәеит апалатақәа иҵегьы аадыртуазар, раԥхьаӡа иргылан амедиаҳәшьцәа шырҭаххо. Хәҩык ҳамоуп уажәы, уахгьы-ҽынгьы адежурство ҟазҵо, ари иаҳартуазар, аҩбатәи аихагыла ани иаҳартуазар, иҵегьы хәба-фба палата аҳартуазар, еиҭа ҩыџьа ҳҭаххоит. Ҩыџьа ҳҭаххоит. Санитаркацәа ҳамоуп, дежурство каҳаны ҩыџьа ирымоуп. Аҳақьымцәагьы ҳазхоит макьана, ҳазхоит. Ҩыџьа ҳақьымцәа ҳамоуп. Асанитаркацәа ҩыџьа ҳамоуп, адежурство ан, урҭгьы ҳазхоит макьана. Иаҳҭаххар иҵегь иҟоуп, ауаа рҭелқәа ҳгеит, ҳарзасуеит, иааиуеит. Макьана иҳазхоит. Амедсестра аӡә дааиуеит иахьа, уаҵәгьы ҽаӡә дааиуеит, аха ҳара уажәы ааҩык роуп иҳамоу. 15-ҩык аҟазароуп, хотя бы 15-ҩык аҟазароуп. Ари иааҳартуазар, еиҭа иацаҳҵароуп иҵегьы. Хәыцып иҵегьы. Аи. Нас, иуасҳәап. Аи, бзиоуп. Асҭамыр Гәыниа иҳәеит, ачымазцәа ироуа ахәшәтәра акомпиутертә база аҭагалара шаларгало, уи аҳақьымцәа рус арманшәалоит. Ахәшәтәырҭақәа рахь ианыдҵаалалак, рыхьӡ ананырҵалак, иаацәырҵлоит изхысхьоу ахәшәтәра ирыдыркылоз ахәшәқәа. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Иааиуа амчыбжь азы Гәдоуҭатәи амҩаргыларатә комбинат аусурақәа ирыцнаҵоит егьырҭ ахырхарҭақәа рҿгьы. Иагу иабзоу ҟаҵахоит Пицундаҟа уназго амҩаду, уи аура 8-километраки бжаки ыҟоуп. Анаҩс ииасуеит Абӷархықәи Аҷандареи еимаздо амҩаду ахь. Араҟагьы 10 километрак ыҟоуп. Ҳаргьы ҩаԥхьа ҳалаԥш рхызаауеит арҭ аусмҩаԥгатәқәа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахылаԥшратә ҟәша аусзуҩцәа рхы аладырхәуеит аҩбатәи жәларбжьаратәи амцарсыҩцәа аиқәырхаҩцәа рконгресс. Уи еиҿнакааит Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра. Иара мҩаԥысуан онлайн аформатала. Аконгресс аҿы ҳаамҭазы амцарцәаратә хылаԥшра аҟәшаҿы иактуалтәу апроблемақәа ирзааҭгылеит. Иара убас аконгресс иалахәын Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра анапхгара. Ас еиԥш иҟоу аконгрессқәа рымҩаԥгара аԥышәа еимадараҿы акыр ихадоуп ҳәа азгәарҭоит уи иалахәыз ҳтәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахылаԥшратә ҟәша аусзуҩцәа. Жьҭаарамза 31 рзы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аԥшьгарала раԥхьаӡа акәны Басариа ихьӡ зху Очамчыратәи ашкол-интернат аҵаҩцәа рзы амастер-класс мҩаԥган. Урыстәылатәи адиетолог Анна Берсенева лабжьгарақәа рыла ауаҩы игәабзиара иазеиӷьу ачысхқәа ҟарҵон. Амастер-класс рхы аладырхәит Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа, агастроентеролог Херсина Гәлиаԥҳа, аԥсихолог Мадина Шьоуаԥҳа, иара убас ашкол хәыҷқәа. Абас еиԥш амастер-классқәа ирыцҵахоит егьырҭ аҵараиурҭақәа рҿгьы. Абри аҩыза амастер-класс, хымԥада, даже ахәыҷқәа уи иашоуп, ираԥшьгалатәуп. Нас, ргәабзиара аиӷьтәразын, ахьчаразын ирфаша, иржәша, аха абри аҩыза амастер-классқәа бзиа имҩаԥгазар, дара ахәы аҵаҩцәа рҿы, аинтернатқәа рҟны, дара ахәы азҵо ауааԥсыра рҿы. Избан акәзар, даара иҵаулан, еилкааны убыс ирызнаган зхаҭабзиара ҳараку ачысхқәа. Урҭ ахәыҷқәа ишрыдгалатәу. Ахәыҷқәа идлырҟаҵеит адесерт, ашоколад, уамак ала ихааны, ахәыҷқәа гәахәарыла нас еидтәалан ирфеит, еицәажәеит, аҩнгьы еиқәҿаҳҭуан, аҩнгьы иҟарҵеит уи аҩыза ачыс, даараӡа иргәаԥхеит рҭаацәагьы. Иара убас иазгәаҭатәуп аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы аусбарҭа иаҵанакуа ашкол-интернатқәеи аҳәынҭқарратә коллеџьқәеи аспорт школқәеи рнапхгаҩцәа рнапы злаку анапхгаратә ус аҿы реиҭашьақәырӷәӷәаразы аԥсиходиагностикеи аинтеллект рзы атестқәа рахыжьра шымҩаԥысуа. Аҵараусбарҭақәа рҿы аус зуа анапхгара ааԥхьоуп иахьа. Ҳара ҳзы, сара сзыҳәан ари зегь раԥхьаӡатәи атест ауп, нас абас еиԥш аҵакы змоу ахарҭәаара. Егьыс ҳәарас иҭахузеи, сара уи сазҿлымҳауп, бзиа избоит, хаҭала сҭаланы ианаҟасҵогь ыҟоуп, аха иахьа иаҟаҳҵо аус аҩыза сыԥсҭазаараҿы ахаан уи аҩыза мҩаԥы ҳамгацызт. Аиаша азыҳәан, актәи аԥхьа иаҟаҳҵоз ҳаздыруамызт, нас, аха атестқәа ҳанрыхәаԥш ашьҭахьы, актәи атест еиҳараӡак даара интерес ду сзышьҭнахит, избан акәзар, ухшыҩ зырӡыруа азҵаарақәа рацәаӡаны иаҟан, 50 зҵаара рҟынӡа. Аиаша азыҳәан, уи иазыԥҵәаз аамҭа ҳа ҳзыҳәан имаҷцәахеит, 15 минуҭ ракәын иахьаҟаз, аха хар амам, абжеиҳара аҭакқәа ҟаҳҵеит. Сара сгәы иаанагоит, уи зегьы-зегьы ҳара ҳдырра, насгьы иахәҭоу иахәҭаму ҳара аус ахьаҳуа, абри ахәаԥшра азыҳәан акәӡам изаҟаҵо ҳәа сгәы иаанагоит, ари еиҳараӡак аԥсихологиа, ауаҩы иԥсихологиа иаҵанакуа азҵаарақәа ыҟоуп. Хаҭала аҩбатәи атест абыржәы аус здаҳулаз уа 176 зҵаара аҟынӡа ыҟоуп. Иҳамоуп аамҭа, иаҳзыԥҵәоуп аамҭа сааҭк инархыҳәҳәо, амала гәаартыла ииашаны аҭакқәа ҟауҵозароуп. Георги Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиазы акомиссиа изланацҳауа ала, 2020 шықәса рзы аҭҵаарадырра ахырхарҭаҿы ари апремиа иалауреатцәахеит афилологиатә наукақәа рдоктор, академик Шьоҭа Салаҟаиа иалкаау иҭҵаарадырратә усумҭақәа хтомкны ҳәа захьӡу азы, иара убас аҭоурыхтә наукақәа ркандидат, адоцент Наала Касланӡиаԥҳа лмонографиа «Генезиси аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәгылареи» захьӡу азы. 58 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Адгәыр Џьалагәаниа. Аибашьра актәи амшқәа инадыркны зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз дыруаӡәкын иара. Иқыҭа Кәтол иеиҿкааз агәыԥ «Дельфин» далан, иара ианашьан агәымшәаразы амедал. Адгәыр Џьалагәаниа иаалырҟьаны изцәырҵыз ачымазара дзацәымцеит. Ицеибашьуаз иҩызцәа ргәалашәараҿы даанхеит згәы меиҭаԥоз фырхаҵаны. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Уаҩышьала иҭынчыз, ахӡыргара бзиа изымбоз, агәымшәара злааз абас рхаҿы даанхеит ибзиаӡаны дыздыруаз ицеибашьуаз иҩызцәа. Аибашьра ианалагаз аҽныҵәҟьа Адгәыр Џьалагәаниа гәыҩбара ҟамҵакәа иабџьар шьҭыхны иԥсадгьыл ахьчараз дгылеит ҳәа игәалаиршәоит ицеибашьуаз иҩыза Ахра Гәаланӡиа. Адгәыр Џьалагәаниа амза 14 рзыҳәан иареи сареи сашьеиҳаби Аҟәа ҳшааз аибашьра иалагеит. Аибашьра иалагеит аҽны ҳара абџьарқәа, нас Бамбора ҳәа иахьашьҭоу аурыс ивоенный ачасть аҿы убра абџьар ҳгеит. Ҳашиашаз акра ацҳа ҟаԥшь аҿы ҳааит. Ацҳа ҟаԥшь аантәи ҳшеицыз убыс мацара агород ақалақь хәыҷы-хәыҷла иааныжьуа, иааныжьуа, нас Гәымсҭанӡа ҳнеит. Гәымсҭа ҳаннеи, абжьыуаа рыҷкәынцәа аизара иалагеит, ацхыраара ҟаҵатәуп, ицатәуп абжьыуаа рахь. Шьхала мацара Кәтол ақыҭа ҳақәшәартә еиԥш, дақәшәартә еиԥш убыс ҳнеит ҳаргьы, ҳаицны. Кәтол ақыҭа аибашьраан еиҿыркааит агәыԥ «Дельфин». Раԥхьатәи амшқәа рзы ари апартизантә гәыԥ ҳәа иԥхьаӡан. Иалаз рхыԥхьаӡарагьы 14-ҩык иреиҳамызт. Аха анаҩс ари агәыԥ иалалоз рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацло иалагеит. Адгәыр Џьалагәаниа агәыԥ «Дельфин» иаланы иеибашьуаз дыруаӡәкхеит. Аибашьра зегьы иабџьар шьҭыхны ишикыз мацара, иԥсадгьыл аҿаԥхьа иуалԥшьа наигӡеит. Ахра Гәаланӡиа игәалашәоит, Кәтол ақыҭан акәылӡтәы техника аналалаз аҽны Адгәыр Џьалагәаниа иааирԥшыз агәымшәара. Идәықәлеит аибашьра ианалага ирацәаны атехника, иара убысҟан апост аҿы дыҟан, иҭыԥ ихьчон, убысҟан ҳара абџьар ааӡамызт азыҳәан акислород абаллон аманал ҭаҵаны иҵаҵаны иҳаман. Атехника рацәаны идәықәлеит. Бжьҩаҩык ракәын абџьар змаз зегьы иааз, излаҳахьчоз ҳәа Кәтол ақыҭа акагьы ааӡамызт. Изыхьчоз аҷкәынцәа аниркуаз рымаӡамызт. Убысҟан атанк иааиуаз иаҵаԥижәеит убри абзарбзан. Иара убри нахысгьы 4-5 аамзы Кәтол ақыҭа атехника рыман ибжьалаӡомызт ишәаны, ара нас иӷәӷәаны итәоуп ҳәа. Аԥсны Мрагыларахьтәи афронт аҿы имҩаԥысуаз Тамшь, Кындыӷ, Цагьара, Лабра уҳәа ажәыларақәа зегьы дрылахәын, аха ԥсабарала ицәаҩамызт ахӡыргара. Аоператорцәа аҭыхрақәа анымҩаԥыргозгьы ихы ақәиршәаӡомызт ҳәа ргәаладыршәоит иҩызцәа. Архивтә кадрқәа рҿгьы хара-хара акәымзар, иааигәаны џьаргьы дубарҭам. Аха дызцыз иҩызцәа ргәалашәарақәа ишьақәдырӷәӷәоит Адгәыр Џьалаханиа згәы иҭамԥаз еибашьны дшыҟаз. Аибашьра ашьҭахь иуадаҩыз аамҭазы Адгәыр иқыҭа ааныжьны дымцаӡеит. Иара иаԥиҵеит аҭаацәара, иахьа Адгәыр Џьалаханиа иҩнаҭаҿы ирызҳауеит ԥшьҩык ихшара. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшрала ихацыркхоит арубрика ҿыц «Аԥсышәала ҿырҳәала» захьӡу. Уи хықәкыс иамоуп аԥсуа бызшәа аӡыргара. Шәара ишәылшоит ахәыҷқәа аԥсышәала ажәеинраалақәа ирыԥхьо ҭелла иҭыхны иаҳзаашәышьҭырц уажәы шәекранқәа рҿы ижәбо аелектронтә ԥошьҭахь. Аԥҟарақәа ирыҵанакуеит 3 шықәса инаркны 15 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа. Аролик 3 минуҭк еиҳамзароуп. Убри аан ахаҭабзиареи абжьи бзиазароуп. Ҳарзыԥшуп шәроликқәа. Хәлыбзиа, сҩызцәа, иахьа сара сышәзаԥхьоит Иуа Коӷониа иҩымҭа, иахьӡуп иара «Аҵх ҵәца». Амра нҭашәеит, аҵх неигәеит, амза аалашеит, аеҵәақәа еикәаӷӷеит. Ажәҩан еилыбзаауа, цәымзашәа илашаны, аеҵәақәа жжаӡа инҭалон хланҵы. Аҵх еиқәышьшьы иҟамызт шьҭыбжьгьы, харантә ԥсаатә бжьыкгьы гаӡомызт џьаргьы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уаҵәы шәшьы хылоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Уахынла 8-13, аҽынла 14-19 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.